Lakhain korahini Sarapothar MSC constituency ke parlo number adarso arongalong swastha seva abhiyana menpen special health camp thongnok English high school along kibi pona birota nangle Vosik ni phain korasir ke parni Bukazan subdivision angkang along Karbianglong district health society lapen Bukazan block atung penche poter piponsi ake joy pen se kilanga sai padulo Labang sualong ake joy pen se kelang ponjia long Sarapothar MSC ake hai pi kadom terang piari deng pen ing pupon pen se kelang asai ceng pon La sualong MSC ake hai pi kadom terang pi Sarapothar VDC chairman Silarson Rongpi Thong Nok Bay English High School headmaster Bordili terang KSA Meipu Jameson Timung lapen rongaster ke the ke ding atum chatong du Pini se kelang ponalong Dr. Debras Deuri, Dr. Anando Kathar, Dr. Bapu Singh Tokbi, lapen kaprek a Dr. Atum Pensi se lang ponlo. Sarapothar ahawar arong along kedo prek jam arong ara atumaphan amek kachachar cha keso oso chopathia atumaphan malaria keso pen danglok prek jam keso setame Dr. Atum langpo. Medical camp kedeng ponaputhak khantha thithini Totante nang itum press media ko te tang apang sinang tum hana kiro pila ini tang sumdak lapang so help melalong antum tanah ko humri posli tum ali tum hana kiro pipa pila tang si bang la hello pini dak help mela kiki bang ke lapon hello rong atok long dikhai koi litum karbi tum bangke rong lom kedo karbi tum dikhai koi asap so keso kusame hospital ke dam latum kapang grevi lapuson ta dodo lasila puson matha sidak medical department hinpen dak Bukazan block pen pini dak ditum thongnok be high school long sila pangso health mela hipon lo labangso health mela ki bi athekela hello rongarlo rongatok long kiso de tum phan akijoy pen kiso kilang dia phan lapen joy kepen da kadong be awar sai ki pi phansi matha si da so help mela da ipon masi pini labang so help mela long to me da department penangana department tumdo da banga amek lapen anno lapen ang hol asona kiso tumhan kelang lapen ge arso sumar tumhana kiso kelang lapen child specialist konta do lapen ge medicine doctor tanta da do lapen labang so amela abangke nili tumning hepar piglo kato ko berong to kano pen ke bang tum mesen pen dak so chelang ponlong po kusili kilo lapen ke nili tum dak kajan kato ko be blog lapen kato ko be doktor to mana anda be ini dak na chitong posin tum amin ke na piro pipar piglo la hello ini dak dikoi help mela Hanjang lang sopen Bisnu Lecture Report Card News